Хөрмәтле телестудия хезмәткәрләре, олы үтенеч менән һеҙгә мөрәҗәғәт итәбез дип башлана 70 яшьлек ғүмер байрамын билдәләүсе Фазылйан Әхмәтйән улының якындары яҙған ҡотлау сәләме. Яңы йылдың тәүге көнөндә мең төрлө биҙәктәр менән аппаҡ ҡарҙар яуып, бөтә донъя сихри сафлыҡҡа күмелеп, кеше күңелендә ниндәйҙер өмөт, мөғжизә көткән яңы йылдың тәүге көнөндә донъяға ауаз һалған беҙҙең иң ҡәҙерле кешебеҙ Ишбулдин Фазылйан Әхмәтйән улы. Һоҡланғыс тормош юлын үткән юғары белемле, талантлы инженер-педагог. 40 йыл дәүерендә районыбыҙҙа йәшәүсе бихисап үҫмер егеттәр уның ҡыҙыҡлы ла, тәрән йөкмәткеле, киң мәғлүмәтле дәрестәрен алып, һөнәри белемгә эйә булған. Хеҙмәтенә күрә хөрмәте тигәндәй, бик күп дәрәжәле маҡтау ҡағыҙҙары, Башҡортостан Республикаһының мәғариф отличнигы тигән лайыҡлы исемде йөрөтә. Фазылйан уҡытыу эшендә генә түгел, йортонда бик уңған хужа. Ҡулынан килмәгән бер эштә юҡтыр. Балта тотһа, табы осто, көрәк тотһа, гөлдәр үҫте. Йорт ҡурала мал, баҡсала йәнең теләгән еләк-емеш, ә инде бал ҡорттары тотоп, тәмле бал менән бөтә туғандарҙы һыйлай. Һөйөклө ҡатыны Гөлшат менән 45 йыл татыу ғаилә ҡороп, 3 бала үҫтереп, һәр бер балаға юғары белем биреп, улы тормош юлына сығарҙылар. Ҡәҙерле тормош иптәшем, атайыбыҙ, олатайыбыҙ Фазылйан Әхмәтйән улын оло байрамы 70 йәшлек юбилейы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Имән ағасындай ныҡлы сәләмәтлек, башҡорт моңондай оҙон ғүмер, күңел ныҡлығы, өмөт хыялдар менән оҙаҡ йәшәүеңде теләйбеҙ. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ. Һинең ғүмерең балҡый маяҡ булып, беҙ үтәһе тормош юлында. Рәхмәт, атай, мең рәхмәт, һәр саҡта ла булдың түҙемле, сәләмәт бул, ҡайғы күрмә, Хоҙай ололаһын үҙеңде. Беҙҙең өсөн мәңге ҡәҙерле һин, Хоҙай ҡушһын бергә йәшәргә. Ер йөҙөндә күпме кеше йәшәй, иң яҡыны ерҙә һин генә. Ҡыуаныстар шишмә булып аҡһын, күтәренке булһын күңелең, именлектә, беҙҙең менән бергә үтһен гөрләп һинең ғүмерең. Иң изге теләктәр менән тормош иптәшең Гөлшат, улдарың Дамир, Азат, ҡыҙың Лилиә, кейәүең Ринат, килендәрең Татьяна, Әлфирә, йәнсәрҙәрең Азалия, Эвелина, Диана, йәндәрең Ирек, Рамаҙан. Хөрмәтле Фазылйан Әхмәтйән улы, яҡындарығыҙҙың ихлас күңелдән яҙылған тәбрик һүҙҙәренә беҙҙең ижади төркөмдә ҡушыла, матур ғүмер байрамығыҙҙы ҡаршылаған көндә һеҙгә ныҡлы сәләмәтлек, йән тыныслығы теләйбеҙ. Тауға ҡарап юлға сыҡтык, менә алырбыҙмы тип, ауырлыҡҡа, ҡыйынлыҡҡа түҙәм алырбыҙмы тип, мөхәббәтле тиң күңел, бергә барыуҙар еңел. Бейек ғүмер тауҙарыбыҙ тауҙары, толманы ҡанаттарыбыҙ талманы, үкенескә ғүмеребеҙ ҡалманы тип, тау-тау шатлыҡ беҙҙең әле алда тип, йәшәрбеҙ әле йәнем, йәшәрбеҙ әле йәнем. Бар һикәлтәләре, беҙҙе һындыралып аны яҙмыштың тиртәләре. Тиербеҙ йылдар үтеп, ҡаршылыҡтарҙы үтеп, бик ғүмер тауҙарыбыҙ тауҙары,
yuvarlarda Tübende kalır varına Bir ömür dağları Dalmalı kanatları dalmalı Geriske ömrümün kalmalı Dağdan şartlık bittin eyvalda deyip Yeşer bir deliyenim Yeşer bir deliyenim Yollar bu durun dağların Yırlar bu dağlar yarın Yoklar yıllar hoklar dağlar Bildin yudin malın Dağlarga neresin Yitin yudin dersin Bir ömür dağları Dalmalı kanatları dalmalı Bu genizge ömrümün kalmalı Dağdan şartlık bildin eyvalda dedik Yeşer bir deliyenim Yeşer bir deliyenim Yeşer bir deliyenim